kasi song asay gideng pala. Kanino? Da kasi song nilitum APHLC pen kasi song ke deng pona tike. Nitum a program ke abinom ke non ketia por ke nitum claim pulo. Lama si nilitum munit bang unangi puda pupedet lo. Seta alam bang arjen lo. Initum a district pen. Autonomous po alam siya bang epipredet. Government tum la BJP tum. Tapi pre ke klang dak ke la Parliamentary Constituency kasalam alo. Delimitation Commission atu. Election Commission pen. Alang tum allo pinchong lo pen notification pidet lo. Amad hala. Dipu ST Karbianglong Autonomous District po abangke. Dipu ST po an puchorlo. Parliamentary Constituency puchorlo. Ang bonghala Autonomous Karbianglong Autonomous District po abang pupedet lo. Tarmane itum han Autonomous District autonomy abang ke pepray det lo. Autonomy ka pepray pulot la ke 6 schedule si ka pepray lo labang ke. Atema 6 schedule pen si autonomy itum han ang epike. Lasi nilitum la ke opos lo. Nitum han autonomy power bang ke 6 schedule ta teng pen nang tibom nang gilang. Pedobom nang gila hello nitum non ka dibang ke la men ke la hello. Anpar ke si ke nitum kroikre lo. UCC kan nitum kroikre la pen nitum han autonomous state abangan ang pibek ng gila hello nitum. Nang kinano na tuson nalo tum tisong kon tulama. Kesong bang tui lang non ke claim apor po masi hadi nilitum po an peti oeder lo. Tara ke hetia ke claim apor ke tangpen. August 15 api kusi nitum polo. August 15 api pengen itu ako kesong tulip. Te Karbianglong arat la pen di mahasarat han ko pilo non nalo tum benis. Ipugang tunggela hello. Je itum han autonomous po a power jong si pawedet te hedi. Six schedule pen ke itum han Karbianglong adet su kusi itum han ang kimpilo kedi. Six schedule pen la pen ke di mahasaw adet asu kusi nang kimpilog masidi. Non ke halabang so adet piruray po. Itum adet awedet po. La hello. La si itum adet ke dovek nang jipura. Itum kaddo kawe. Inglong arat ke do anatu. Adivasi ke do anatu. La pen Kilontia o kumia ke do anatu. La ke itum ke song nang po. Kusi nelikado itum hanta chuning rilo. Penabang si memorandum ta submit po di kudoji nilitum penab demonstration. Labang so demonstration. La pen hadak si nilium President of India pan itu memorandum do po.